Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv zuangx cien Iu-Mienh mienh muoz yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Lauh haic lomh duqv daaih gorngv waac gorngv gouv buangh mienh muoz doic mbuo. Duqv naaiv yietc hlaax, hlaax lengh nyieqc deix aqv. Zuov dih hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc yie daaih maanc zorqv deix ziangh hoc daaih gorngv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv mangc gaax weic haaix diuc yie yaac mv daaih gorngv gouv douc gouv bun mienh muoz mbuo muangx ndongc naaiv nyei lauh oc. Jiex naaiv daaih mienh muoz mbuo mv nqemh yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc muangx gouv aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv se yiem Jaav-Zei deic-bung mienh muoz doic mbuo gorngv daaih nyei gouv oc. Ih zanc mv dauh nauz ninh gorngv zinh ndaangc ninh mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh nyei maa mbuo dorng jienv jaa yungz duqv ninh nyei buo dauh dorc. Yungz duqv da'yietv dauh dorc daaih heuc Gu Meix, da'nyeic dauh dorc heuc Muic Naix, da'faam dauh dorc heuc Muic Faam. Liuz ninh nyei die naaic hnamv gau dorn, ndongc haaix yaac oix longc dorn. Mv baac ninh nyei maa mv gaengh yungz duqv ninh, daaih mv gaengh maaih dorn. Liuz ninh nyei die naaic daaih heuc ninh nyei Muic Naix wuov, dorc Naix wuov dauh naaic, za'gengh mv heuc Muic Naix aqv, za'naaic tiuv mbuox daaih heuc Muic Dorn, heuc Dorn. Mingh haaix ninh nyei die yaac daaih heuc jienv dauh ninh nyei dorc Naix naaic caux jienv mingh. Dorn aac, nyei lov, mbuo mingh ndoqv mingh lorz mbiauz zorqv mbiauz. Dorn aac, nyei lov, mbuo faaux lomc mingh lorz mbiaeqc gaeqv lai. Dorn aac, nyei lov, mbuo mingh ndeic maeqv ga'maeqc nor. Mingh haaix daaih heuc jienv ninh nyei dorc Naix dauh gan jienv mingh, ndongc wuov hnamv hnangv daaih zoux daaih hnangv jaax yietc dauh dorn nor. Liuz zoux gau nqa'haav ninh nyei maa cingx daaih aengx yungz duqv ninh daaih, yungz duqv ninh daaih hlo deix aqv. Daaih naaiv 4-5 hnyangx nyei dorngx bei nor, buatc ninh maa caux ninh die mbuo naaic ndongc wuov nyei haih hnamv hnangv. Ninh nyei die naaic haih sipv zorc baav mienh dorn siangx mienv lo haaix hnangv. Liuz mv baac mienv nyei jauv naaic haaix nyungc mienv ninh die daaih haih mbenc. Ndau-laangz zaangc zong mienh muoz doic haaix dauh yietc tongx nimc ninh nyei die, taaih ginx ninh nyei die. Sipv zorc mienv yaac heuc ninh die mingh tengx mbenc mienv. Sipv mienv hlo, sipv mienv faix, sipv domh mienv, zoux ceu zoux haaix nyungc yaac heuc jienv ninh die mingh tengx jienv mbenc mienv lo haaix, ninh die naaic haaix nyungc yaac hiuv. Liuz ninh nyei die naaic hnamv ninh nyei dorc doic mbuo buo dauh nyei huotv hlo deix, ninh nyei die naaic fungx ninh dorc doic mbuo njiec mungv mingh doqc sou. Ninh die gorngv mbuox ninh maa, za'heix buangh zuqc wuov ndaangc hingv, deic-bung mv faang doix, deic-bung goiv yienc daaih, oix zuqc longc sou-nzaangc, oix zuqc longc Janx nyei waac. Mv haih gorngv fu'jueiv mv maaih sou mv maaih nzaangc, mv haih Janx nyei waac, za'heix lorz mv duqv nyanc nor. Ninh die daaih maaih nyaanh mv maaih nyaanh yaac fungx ninh nyei buo dauh dorc naaic mingh doqc sou. Nor zoux gau nqa'haav ninh duqv naaiv 7 hnyangx 8 hnyangx nyei dorngx bei, ninh domh dorc Muic Meix wuov dauh cuotv gaengh mingh dorng jaa mingh, mingh longc nqox mingh. Liuz ninh Muic Naix wuov dauh buatc ninh maa ganh hnangv naaic mingh zoux liangx zoux ndeic lorz nyanc hnangv, buatc ninh maa ndoqc nyei nor, ninh korv-lienh ninh maa daaih, ninh za'naaic mv doqc sou cuotv horqc daaih caux ninh maa mingh zoux liangx zoux ndeic. Yiem gau nqa'haav ndongc haaix lauh, ninh nyei diex za'naaic a'leiz tiuv jienv mingh. Mv hiuv duqv zoux haaix nyungc weic haaix diuc ninh diex a'leiz tiuv jienv mingh. Ninh diex za'naaic tiuv benx ba'zaang menc, benx ba'zaang ndiev mi'aqv nzunc aac. Mienh muoz doic gorngv haaix nyungc ninh yaac daaih mv ei, ninh maa gorngv ninh die yaac daaih mv ei. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh maa gorngv nongx ninh die yaac ciouv. Ninh die oix dau wuov joux yaac dau, mv dau yaac mv dau. Daaih hnangv naaic zoux cunv bun ninh nyei maa, daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec hnangv. Zoux gau naaiv mienh muoz doic haaix dauh gorngv ninh nyei die, ninh die daaih mv longc mienh muoz doic nyei waac, mv longc haaix dauh gorngv, muangx haaix dauh gorngv. Zoux gau naaic mienh muoz doic ziangh laangz mienh za'naaic youx ninh die mi'aqv nzunc naaic, mv maaih haaix dauh tongx nimc ninh die, mv maaih haaix dauh taaih ginx ninh die, ninh die za'naaic yietc hnoi waaic deix, yietc hnoi waaic deix za'naaic. Daaih hnangv naaic mingh hnangv lov, mv duqv ninh die naaic lungh hnoi jiez sin daaih mingh haaix mv hiuv. Mingh mingh maaih deix ndaamv muonz yaac nzuonx yaac maaih, maaih deix ziangh hnoi ziangh muonz yaac mv nzuonx yaac maaih. Mingh mingh caa caa nzuonx daaih nor, buatc caux ninh nyei maa naaic nzaeng jaax mborqv jaax. Ninh die naaic zoux gau daaih ciouv gau, daaih yietc joux waac ninh maa gorngv mv horpc ninh die nyei hnyouv nor, ninh die naaic daaih buatc nzuqc yiem ga'hlen zorqv baeng nzuqc, buatc bouv yiem ga'hlen baeng bouv, daaih gorngv oix hngaqv ninh maa nyei jaang, oix daix ninh maa nor. Ninh maa daaih maiv doic, daaih hnangv naaic diev longc hnangv, daaih yietc joux yaac maiv doic gorngv ninh die ndongc haaix doqc ndongc haaix cunv yaac baac. Liuz maaih ninh mbuo buo muoz hnangv. Ninh mbuo buo muoz daaih mv haih haaix nor zoux, daaih maiv doic daaih, daaih haaix zanc yaac buo muoz daaih hnangv naaic nyiemv. Zoux gau ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, ninh die ziouc hnyouv ndongc naaic nyei ciouv caux ninh maa yaac ndongc naaic nyei mv horpc doic hnangv. Ninh mbuo buo muoz caux faix mv hiuv duqv haaix nor haih tengx duqv ninh nyei maa ninh nyei die mbuo bun ninh mbuo horpc doic daaih. Ninh nyei maa naaic daaih buatc haaix zanc yietc nyiemv hnangv. Da'faanh gorngv ninh hopv buatc ninh maa hmien nor, daaih buatc ninh nyei maa nyei m'zing naaic haaix zanc maaih jienv wuom-mueic laanh laanh nyei, daaih mv dangx yietc dangx wuom-mueic. Ninh diex daaih hnangv naaic bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv, daaih hnangv naaic mingh hnangv. Liuz yiem gau nor ninh mbuo buo muoz ziouc gorngv mingh lorz ga'duqv mbiaec nyanc nyei fai. Liuz mingh lorz mingh gaeqv jienv mbiaec liuz, ninh mbuo daaih gaeqv jienv dungz miev nyiex jienv nzuonx daaih zoux dungz siaaux nor. Ninh mbuo ziouc buo muoz ziouc zorqv jui daaih nyiex jienv, zorqv nzuqc dapv jienv jui, zorqv mbu'jorngx buix jienv, ninh mbuo ziouc mingh aqv. Nzuonx mingh buo muoz daaih hnangv naaic mingh saau lorz jienv mbiaec mingh, gaeqv jienv mbiaec mingh, gaeqv gau duqv deix mbiaec nor. Gaeqv duqv mbiaec daaih nzunc ninh mbuo ziouc mingh gaeqv dungz miev oc. Nzuonx ziouc mingh gaeqv dungz miev, gaeqv duqv dungz miev dapv jienv jui ziouc nyiex jienv nzuonx. Ziouc lungh ziouc lemh zeih duih mbiungc oc. Nzunc naaiv mba'lingc njapc njapc nyei, daaih duih mbiungc suax suax nyei, ninh mbuo ziouc tiux tiux jienv nzuonx, nzuonx taux biauv zungv hmuangx nzengc aqv. Taux biauv daaih koi gaengh yaac maiv nqoi oc. Nzunc naaiv gaengh naaic sorn jienv, mbuo duqv ninh maa sorn fai ninh die sorn maiv hiuv aqv. Mapv hmuangx nyei, ngaengv gaengh yaac maiv dauh koi nor. Ninh mbuo daaih maiv haih haaix nor, daaih yiem naaic lungh duih mbiungc daaih ndongc wuov nyei juangv hnangv, mv baac ninh mbuo daaih buo muoz daaih yiem naaic ga'nyiec gaengh ka'ndau hnangv. Yaac hmuangx daaih maiv haih mingh haaix. Zenx naaic ninh mbuo buo muoz zanc naaic gaengh ka'ndau yaac muonz njang, jai nqaaix mbuo mbuov njang hnangv nor, ninh mbuo ziouc mingh naaic gaax ndau laangz zaangc naaic zoux haaix nyungc ninh maa mbuo ninh die mbuo guon zorqv gaengh nzengc, mv duqv biauv bieqc hmuangx aqv nor. Taux mingh naaic ndau ninh mbuo biauv-hlen buonc mienh. Biauv-hlen buonc mienh yaac gorngv mbuox ninh mbuo se, O, se a'hnoi aqv, mbuo buo muoz mingh, mingh daaih meih die daaih ciouv gorx daaih njunc mv njunc nyei, zorqv bouv daaih nanv jienv daaih gorngv oix deqv meih maa, oix daix meih maa nor. Yie mbuo mingh baav ninh mbuo dingh daaih hnangv, gorngv yie mbuo mv baav nor, nziex meih maa zungv daic meih die nyei buoz-ndiev mi'aqv loh. Se meih maa cingx daaih biaux ndutv mingh, mbuo duqv mingh haaix mbei liuz meih die yiem biauv nyei nor. O, ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, O, naaic ninh nyei die zoux cunv bun ninh maa, ninh maa cingx biaux naaiv. Yie naaic daaih daaih sekv nzieqc nyei, daaih mv haiz yaac aax fienx oc. Nzunc naaic mbuo duqv ninh maa mingh haaix yaac mv hiuv loh. Nzunc naaic zoux gau nqa'haav yietc hnoi yietc muonz cingx daaih buatc ninh maa nzuonx. Ninh maa nzuonx daaih nor, ninh die yaac mv caux ninh maa gorngv waac, ninh maa yaac mv caux ninh die gorngv waac. Yiem gau nor maaih hnoi ninh maa gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se hnangv gorngv haaix hnoi mv maaih maa liuz nor, mbuo muoz-doic zuqc hnamv doic oc. Se mv dungx zoux cunv bun doic, se zuqc goux jienv doic, hnamv doic, laanh hnamv laanh, laanh goux laanh. Ninh liouc fu'jueiv ninh maiv hiuv haaix nyungc orqc nor, ninh yaac mv haih naaic ninh maa nor, ninh nyei dorc naaic daaih naaic ninh maa se, Maa hnangv nor gorngv maa mingh haaix nor, gorngv, Ov, maa mingh haaix lorqc, maa mingh se daaih mingh lorz ndie gaeqv ndie hnangv mborqc nor. Ninh maa hnangv nor dau. Lorz ninh maa aengx gorngv se, gorngv maa jienv naaiv biauv naaiv, mbuo duqv haaix hnoi maa qiex dangx yaac mv hiuv. Hnangv gorngv mv zeiz maa butv baengc daic nor, se daaih maa daic meih diex nyei buoz-ndiev hnangv. Ninh maa hnangv nor gorngv, ninh mbuo dorh daaih hnamv ninh maa naaic mv haih mingh haaix. Mingh se daaih mingh ninh da'gux mbuo hnangv. Gorngv mv zeiz mingh ninh da'gux mbuo nor, daaih mingh ninh domh nauz mbuo hnangv. Ninh da'gux mbuo yaac mv go, ninh domh nauz mbuo yaac mv go. Nor ninh maa hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo yaac laaic duqv ninh maa mv mingh haaix nor. Ninh diex daaih hnangv naaic bieqc bieqc cuotv cuotv hnangv, daaih hnangv naaic mingh hnangv liuz, taux hnyangx ninh diex yaac mv nzuonx daaih siangx mienv, ziec mienv jiex hnyangx. Cuotv hnyangx ninh diex yaac mv nzuonx daaih lorz mienh houv nyunc daaih ndaam jienv mienh ding, koux jienv mienh kuv, ninh diex yaac mv zoux, daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec nzaeng jaax caux ninh maa bieqc gaengh cuotv gaengh hnangv. Nor zoux gau nqa'haav mbuo duqv ong-taaix mbuo bungx guaix aqv fai mienv bungx guaix aqv fai hnangv haaix nor, yiem gau nor ninh mbuo jai-caan za'naaic mbai mi'aqv oc. Nzunc naaic mbai mingh da'mborqc faaux mborqc njiec nyei. Da'naaic mbuo duqv ga'naaiv ngaatc aqv fai ndapv zuqc fai hnangv nor, yaac hnangv jaax mv maaih haaix nyungc ngaatc nor, yaac mv maaih haaix dauh mborqv, mv maaih haaix dauh zoux cunv bun norm jai-caan maah, zoux zoux ninh da'naaic za'kekv faaux kekv njiec, mborqc faaux mborqc njiec nyei. Mborqc faaux mborqc njiec, mborqc mborqc gau naaiv, buo hnoi nyei dorngx bei, biei hnoi wuov hnoi hnangv lorqc. Za'naaic norm jai za'naaic longx mi'aqv, longx daaih yangh jauv longx, longx daaih deic daaih hnangv jaax zaux mv mun jiex nor. Wuov nzunc ninh mbuo yaac mv hnamv nyei haaix jiex, yietc daaih mv gorqv jaang naaic, yiem gau nqa'haav, daaih naaiv juqv hnoi siec hnoi nyei dorngx bei nor, ninh mbuo za'naaic dungh nyeiz oc nzuonx. Maaih dauh dungh nyeiz nor za'naaic aengx mbai mi'aqv lorh nzuonx, mbai mingh daaih da'kekv, da'kekv nyei aqv. Naaic zuqc zoux nyungc ga'naaiv dauh dungh nyeiz yiem gau za'naaic aengx mbai mingh da'kekv, da'kekv nyei laeh nor. Ninh mbuo daaih daaih hnamv nziex buangh zuqc aqv, ndau wuov dungh njoh mbiaangc daaih ninh caaiv mba'piatv wuov zuqc zaux fai ni nor, ninh mbuo yaac mv hnamv nyei haaix jiex, yietc daaih mv gorqv jaang. Liuz yiem gau i hnoi buo hnoi hnangv, ninh dauh dungh nyeiz za'naaic aengx zaux za'naaic longx mi'aqv, aengx yangh jauv longx, longx daaih deic wuov, mv hiuv duqv. Liuz ninh mbuo yietc daaih mv hnamv nyei haaix jiex. Daaih ninh diex caux ninh maa daaih mv horpc doic, ninh mbuo fu'jueiv hnangv daaih mv hiuv haaix nyungc. Liuz nor, zoux gau ninh nyei dorc mbuo doqc sou ndiev horqc dorngh wuov, hungh jaa bun duqv deix hmeiv daaih, bun horqc saeng dongh haaix dauh jomc kouv ga'naanh wuov, taux hnyangx ninh mbuo bun. Ninh dorc aqv, dorc naaic wuov dauh ziouc geh jienv naaic สมัย i norm ping wuov nyungc cie ziouc mingh ndiev horqc dorngh torm mbuoqc hmeiv faaux nor. O, mingh taux mienh mbuoqc hmeiv naaic hniev nyei, ninh mv haih zoux yietc nzunc dorh nor, ninh za'naaic zoux i nzunc dorh. Taan daaih zoux i mbuoqc liuz, dorh mbuoqc nzuonx ndaangc, dorh jienv nzuonx taux biauv daaih nor, ninh dorc da'nqaang mingh tor da'nyeic mbuoqc nor. Liuz mingh taux mi'aqv, zorqv mbuoqc hmeiv daaih an jienv สมัย gu'nguaaic zorqv hlaang nyatv jienv ziouc faaux aqv. Geh jienv Sa'maix ziouc faaux, faaux gau naaic taux naaic ndaangc buonc jauv aqv, ziouc buangh zuqc guanh fu'jueiv caan nor, yangh jienv jauv njiec. Nor guanh fu'jueiv caan yaac mv hiuv duqv simv jauv bun ninh dorc jiex nor, ninh dorc za'naaic aengx simv jauv bun guanh fu'jueiv caan nor, za'naaic huotv simv jauv naaic cie hniev daaih naaic baanv dingc cie, cie za'naaic king nyei oc. Nzunc naaic cie king za'naaic ndapv ninh dorc nyei zaux, ndapv jienv ninh dorc zaux oc. Nzunc naaic, o, mv haih nor zoux loh nzuonx. Ninh guanh fu'jueiv za'naaic tiux mingh tengx ninh dorc waan naaic cie zaqc daaih. Wuov nzunc ninh dorc gorngv ninh dorc zaux mun hnangv haaix nyungc jauv nor, ninh maa cingx daaih dorh jienv ninh nyei dorc njiec ndiev mungv mingh bun ndie-sai mangc nor. Mingh taux ndie-sai gau, o, ninh dorc nyei zaux nauv mi'aqv loh, oix zuqc beu nor. Beu jienv nor, beu jienv ninh nor, ninh dorc daaih mv haih zoux haaix nyungc aqv. Nzuonx dorh ninh dorc nzuonx daaih nor, ninh dorc daaih yiem biauv hnangv daaih, oix nyanc hnaangx, oix nyanc hnyouv ziouc zuqc ninh maa zouv bun nyanc, oix bungx yiez bungx nqaiv mingh horqc namh zuqc ninh maa baav mingh ken mingh dorh nzuonx hnangv. Nor beu, beu gau naaiv duqv naaiv yietc hlaax nyieqc aqv nor, aengx dorh mingh njiec ndiev mungv mingh bun ndie-sai mangc. Mingh taux ndie-sai gau, o, naaiv mbungv gaengh ziangh oc, meih zuqc beu lauh deix nor. Mingh liuz ndie-sai wuov nzuonx daaih, ninh daaih gorngv mbungv gaengh ziangh, aengx zuqc beu lauh deix nor. Ninh maa dorh daaih hnamv, ninh maa dorh daaih hnamv ndie-sai naaic zungv mv bun ndie, mv bun haaix nyungc tengx naaic mbungv, zuov naaic mbungv ganh ziangh hnangv, taux haaix zanc daaih haih ziangh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh nyei dorc se, aav, naaiv maa maeqv meih deix ndie aqv. Maeqv gau meih naaiv ga'naaiv beu, maeqv gau naaiv mv beu aqv. Maa ganh mingh lorz ndie-miev daaih tengx meih beu mangc gaax gauh longx siepv deix fai nor. Ninh maa hnangv naaiv gorngv mbuox ninh dorc, ninh dorc gorngv mbuox ninh maa, mm nor. Ninh maa naaic daaih yietc dauh gaeqv ndie nyei mienh, hiuv duqv ndie-miev haaix nyungc ndie tengx duqv haaix nyungc baengc ninh maa hiuv nyei nor, ninh maa cingx daaih mingh lorz deix ndie-miev daaih, yietc nyungc ziex nyungc nyei zorpc nzoih nzengc daaih tengx ninh dorc hnangv naaic beu zaux liuz aengx lorz mienh daaih tengx ninh dorc borngz wuom fai ceqv faatv mv bei zuonc mv nangc duqv gorngv mienh muoz aac. Zoux gau nqa'haav nor ninh dorc haih yangh deix jauv oc. Zuqc naaic jiez sin daaih ninh ganh hnangv naaiv mbiaac jienv biaav haih yangh duqv deix aqv, mv baac mv gaengh hnangv loz wuov hnangv. Ninh mbiaac jienv biaav nor ninh se mv ndorpc aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh dorc haih yangh duqv deix jauv naaic, mbuo duqv dongh haaix norm hlaax mv bei ninh yaac mv jangx nor. Ninh gorngv aqv, dongh norm ziangh hoc naaic mienh muoz doic mbuo dongh nzopc mbiauh nziouv wuov deix zuqc nzopc mbiauh aqv, maaih ninh mbuo nor mv gaengh nzopc nor. Mbuo duqv ninh diex mingh haaix mv bei mv hiuv duqv norm hmuangx aqv. Muonz naaic ninh mbuo nyanc liuz hnaangx hmuangx aqv, faaux coux bueix aqv nor. Ninh maa daaih gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se, mbuox ninh mbuo se hnangv gorngv haaix hnoi maa mv yiem, mbuo buo muoz zuqc hnamv doic oc. Se mun naaic aac, meih zoux domh dorc meih zuqc goux jienv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo hnyouv sie, mv dungx bun ninh mbuo doh naanc nor. Ninh maa hnangv naaic gorngv, maaih ninh ganh nor yaac mv hiuv haaix nyungc nor, ninh yaac mv haih naaic ninh maa. Maaih ninh nyei dorc naaic nor se hlo aqv, ninh dorc naaic naaic gaax ninh maa. Maa, maa hnangv naaic gorngv maa mingh haaix nor, ninh maa gorngv mbuox ninh mbuo se maa mv mingh haaix lorqc, se maa se daaih aengx da'nqaang bieqc lomc mingh lorz ndie-miev tengx meih beu zaux hnangv mborqc nor. Ninh maa hnangv nor dau. Ninh maa aengx gorngv mbuox ninh mbuo se, maa se ziangh jienv seix, maa mv hiuv duqv maa haaix zanc daic. Meih nyei diex hnangv gorngv maa mv daic, meih diex nyei buoz-ndiev nor nziex maa ganh butv baengc daic mv bei. Ninh maa hnangv naaic gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac mv hiuv. Hmuangx lauh nor ninh mbuo bueix mingh. Ninh mbuo buo muoz za'naaic njien-youh nyei bueix, bueix deix ndorm yaac mv haiz ninh maa heuc ninh mbuo jiez sin nyanc hnaangx. Yietc gau naaic ninh maa jiez sin nziouv nyei daaih zouv zuoqc, zouv zuoqc lai hnaangx daaih heuc ninh mbuo buo muoz jiez sin nyanc hnaangx. Ndorm naaic mv haiz ninh maa heuc ninh mbuo jiez sin nyanc hnaangx nor, ninh mbuo ganh bueix ganh nyie nyie daaih nor. Jiez sin daaih mv buatc ninh maa nyei oc, buatc maaih mbuoqc cuqv yiem jienv ting liuz, buatc da'nzauc zouv zuoqc hnaangx daaih tapv jienv naaic da'nzauc gu'nguaaic. Hnaangx naaic zungv namx aqv. Nor mangc haaix yaac mv buatc ninh maa, koi gaengh cuotv gaengh ka'ndau yaac mv buatc ninh maa, mingh ndiev dungx njoh yaac mv buatc, mingh ndiev jaax-zeix yaac mv buatc, dungz yaac mv gaengh uix, jai yaac mv gaengh uix nor. Aav, huing haic mv buatc ninh maa nor, faaux ndau jienv maengx zorng mingh naaic gaax mienh muoz doic haaix dauh buatc ninh maa fai nor, haaix dauh gorngv daaih mv buatc ninh maa niaa nor. O, mv hiuv duqv ninh maa mingh haaix lov nzunc aqv. Mv hiuv duqv ninh maa mingh haaix aqv. Mbuo duqv ninh maa jiex haaix ndau mv bei dangh haiz deix fienx oc nzunc aqv. Yietc hnoi i hnoi gu'nyuoz yaac maiv haiz ninh die daaih domh ciouh daic oc nzunc aqv. Ninh maa mv yiem liuz ninh die gauh ciouv gauh doc oc. Ninh die naaic daaih zunc ninh mbuo zoux nouh, zoux gong, uix jai uix dungz, lorz lai lorz hnaangx bun ninh diex nyanc hnangv. Ninh diex daaih njutc faaux njutc njiec, faaux faaux njiec njiec daaih hnangv naaic saau laangz jiex naaiv jiex wuov. Ninh maa mingh liuz duqv naaiv yietc hlaax lengh nyieqc nyei dorngx cingx daaih haiz ninh maa nyei fienx. Ninh nyei maa nyei fienx gorngv mbuox ninh mbuo buo muoz se ninh maa jiex Janx-Kaeqv deic-bung yaac jiex Janx-Kaeqv deic-bung gapv-jaaix mingh zoux gong, se ninh maa mv nzuonx aqv. Se ninh maa ndau wuov siou duqv deix nyaanh daaih yiem haaix yiem haaix wuov bun ninh mbuo maaiz nyanc nor. O, ninh mbuo zaaih buatc ninh maa nyei fienx hnangv nor, ninh mbuo daaih nzauh gau, daaih buo muoz jaav qam jienv doic nyiemv nor. Yiem naaic daaih ninh diex mbuo daaih deix mv hnamv ninh mbuo buo muoz. Ninh diex dorh ninh mbuo zunc nzuih zoux nouh, zoux liangx zoux ndeic, uix jai uix dungz, biauv zong haaix nyungc gong daaih ninh mbuo ganh zuqc zoux nzengc. Maaih ninh diex daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec, daaih hnangv naaic mingh saau laangh horngc. Zoux gau nqa'haav ninh mbuo ziouc hiuv gorngv ninh diex naaic mingh gan auv-gox lo haaix, cingx daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec mingh gau ninh nyei maa caux ninh die naaic daaih mv horpc. Liuz yiem gau nqa'haav camv hnyangx deix nyei, ninh nyei dorc naaic zungv hlo deix aqv. Ninh dorc duqv naaiv 15 hnyangx, ninh dorc naaic daaih naaic duqv naaiv 15 hnyangx aqv. Liuz nor, maaih dih norm laangz nyei mienh gorngv ninh mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong se buatc ninh maa nyei, se ninh maa zoux gong yiem haaix yiem haaix, se naaic gaax ninh nyei dorc naaic, naaic gaax ninh mbuo mingh lorz ninh maa nyei fai nor. O, ninh dorc naaic haiz cuotv ninh dorc naaic daaih ndongc wuov nyei hnamv, oix hiuv duqv ninh maa yiem haaix nor, ninh dorc naaic gorngv mingh nyei nor. Liuz nor deix mienh mingh zoux gong naaic nor, mbuox ninh se hnangv gorngv oix mingh nor, heuc caux jienv ninh mbuo mingh, se haaix hnoi haaix norm ziangh hoc wuov ninh mbuo aengx bieqc cie mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong nor. Ninh dorc naaic haiz deix mienh hnangv nor gorngv liuz nor, ninh dorc naaic ndongc wuov nyei a'hneiv hnangv. Ziouc naaic dunx ziangx caux jienv wuov deix mingh. Taux ziangh hoc aqv, ninh dorc naaic ziouc naaic caux jienv wuov deix mingh nyei oc nzunc naaiv. Ninh dorc naaic gorngv mingh i buo hnoi hnangv, ninh daaih nqaang nzuonx aqv nor, ninh dorc naaic cuotv jauv mingh daaih mv haiz fienx, sekv nzieqv nyei. I buo hnoi yaac mv haiz fienx, yietc hlaax lengh i hlaax nyieqc yaac mv haiz fienx. Wuov nzunc hiuv duqv gorngv ninh dorc naaic naaic za'gengh mingh ziangh yaac mv nzuonx aqv. Mbuo duqv ninh dorc naaic mingh gau daic nyei fai, se lorz duqv buatc ninh maa nyei fai, hnangv haaix yaac mv hiuv aqv lorqc. Nzunc naaiv zengc ninh mbuo ganh i muoz hnangv. Zengc ninh mbuo ganh i muoz hnangv, dangh haaix nor zoux daaih ninh mbuo daaih kungx nyiemv hnangv oc. Ninh diex daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec daaih, ninh mbuo daaih lorz mv duqv nyanc oc. Nzunc naaiv ninh mbuo ganh lunx daaih. Nor tengx ndau laangz zaangc mienh muoz doic mbuo tov nyanc. Mienh muoz doic mbuo se korv-lienh ninh mbuo, wuov dauh bun donx hnaangx ninh mbuo nyanc, wuov dauh bun donx hnaangx ninh mbuo nyanc kuv jangv aqv. Zoux gau nqa'haav nor mienh muoz doic haaix dauh yaac youx ninh mbuo oc. Zanc-zanc tov hnaangx nyanc hnangv nor ninh mbuo yaac mv korv-lienh aqv. Ninh maaih jienv diex maaih jienv domh mienh, domh mienh diex maac mv hnamv liuz gorngv bun laangz zaangc mienh ga'hlen mienh hnamv nor, ninh mbuo zanc mv hnamv ninh mbuo, zanc mv korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo daaih mingh tov hnaangx wuov deix yaac mv oix bun nyanc aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih tengx mienh muoz doic jiex naaiv, tengx mienh muoz doic mbuo maaic gong bietv hnaangx nyanc, jiex wuov tengx mienh muoz doic mbuo maaic gong bietv hnaangx nyanc. Yiem gau naaiv ninh diex daaih za'gengh bienh jienv mingh ziangh nyei oc, guangc jienv wuov ganh i muoz yiem biauv hnangv. Haiz gorngv ninh diex naaic mingh gan auv nor, mbuo duqv gan auv yaac haaix yaac mv hiuv, dongh mv haiz fienx aqv. Liuz nor ninh mbuo za'naaic mv maaih haaix dauh goux ninh mbuo naaic, daaih mv lamh gan aqv, mv maaih dorngx gan aqv nor, cingx daaih mienh muoz doic bun fienx mingh. Taux ninh nyei muic-meix wuov, taux muic-meix wuov liuz, ninh muic-meix cingx daaih caux jienv ninh weiv daaih dorh ninh mbuo i muoz mingh caux ninh muic-meix mbuo yiem, ninh muic-meix mbuo laangz. Yiem jienv liuz, ninh nyei dorc caux jienv ninh weiv cingx daaih fungx ninh mbuo i muoz mingh doqc sou. Mingh doqc sou, cingx daaih maaih lui-houx zuqv, cingx daaih maaih biauv yiem, cingx daaih maaih hnaangx nyanc. Yiem gau buangv nduoh hnyangx, ninh dorc faam wuov dauh aengx cuotv gaengh mingh longc nqox mingh, zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Liuz zengc ninh ganh nduqc dauh mv gaengh longc auv, caux ninh dorc mbuo yiem. Liuz zoux gau nqa'haav ninh cingx daaih duqv Facebook daaih cingx daaih lorz, lorz gau cingx daaih buatc ninh nyei maa. Yiem gau 2018 norm hnyangx-daauh ninh cingx daaih lorz buatc ninh maa, lorz buatc ninh maa yiem Facebook. Ninh cingx daaih caux ninh maa gorngv waac. Ninh maa cingx daaih gorngv yietc nyeic bun ninh muangx. Ninh maa gorngv mbuox ninh, se zinh ndaangc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, se ninh diex naaic daaih ciouv gau doqc gau, daaih haaix zanc nanv nzuqc nanv bouv nanv congx, zorqv daaih coqv jienv ninh maa nyei jangx ndiev. Haaix zanc gorngv oix daix ninh maa, haaix zanc gorngv daaih nzapv zoux dungz siaaux uix dungz, haaix nyungc yaac gorngv nzengc aqv. Se ninh maiv doic gamh nziex haic, ninh cingx daaih biaux. Biaux jiex Janx-Kaeqv deic-bung mingh lorz gong zoux, zoux goi gong, cingx daaih buangh dauh Janx-Kaeqv nqox nor, Janx-Kaeqv nqox mv nqemh, cingx daaih nongc ninh zoux auv. Liuz ih zanc aqv, ninh maaih dorngx yiem, maaih hnaangx nyanc aqv. Janx-Kaeqv nqox yaac hnamv ninh nyei, se mv zoux cunv bun ninh, mv mborqv ninh, mv zorqv nzuqc, mv zorqv bouv, mv zorqv congx daaih baqv ninh jangx ndiev, nuqv ninh jangx ndiev, gorngv daix ninh. Haiz ninh maa hnangv naaiv gorngv nor, ninh duqv haiz ninh maa qiex, yietv daaih yaac korv-lienh ninh maa, nyeic daaih yaac a'hneiv, duqv haiz ninh maa qiex daaih ninh qaqv nyiemv. Caux ninh maa gorngv liuz waac liuz nqa'haav daaih dongh 2018 norm hnyangx-daauh ninh aengx maanc lorz jienv Facebook mingh lorz gau cingx daaih buatc ninh nyei dorc naaic. Ninh lorz buatc ninh dorc naaic daaih, ninh naaic gaax ninh dorc naaic se, dongh meih mingh nyei ziangh hoc meih gorngv mbuox yie mbuo se meih mingh i buo hnoi meih lorz buatc aa maa liuz meih nzuonx aqv. Meih mingh ndongc naaiv lauh meih mv nzuonx, mingh liuz duqv ziex hnyangx lungh ndiev, mv haiz yietc deix fienx. Ninh dorc cingx daaih gorngv ninh dorc jauv-louc bun ninh muangx. Ninh dorc gorngv mbuox ninh se dongh wuov deix mienh wuov gorngv dunx jienv caux ninh mbuo daaih se ninh mbuo hiuv duqv maa yiem haaix nyei naaic ninh mbuo gorngv-baeqc nduov ninh. Hnangv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv maa naaic yiem haaix, mv hiuv duqv maa naaic haaix dauh. Ninh caux wuov deix bieqc jienv cie mingh taux domh jauv wuov deix bung gorngc wuom ninh hopv, hopv liuz ninh za'naaic mong mong longx longx nyei zungv mv hiuv haaix nyungc. Zuov taux ninh cing nzang daaih, ninh zuov taux wuov Janx-Kaeqv nyei gapv-jaaix daaih. Taux Janx-Kaeqv nyei gapv-jaaix daaih, wuov deix mienh mbuox ninh mbuo se yiem naaic zuov jienv, tiv dangh zoux gong mienh daaih dorh, dorh jienv aqv mingh buangh ninh maa nor. Liuz wuov deix cuotv cie mingh, wuov deix aqv zungv Da'nqaang aengx bieqc cie lorz da'nqaang nzuonx daaih, maaih ninh naaic mv hiuv haaix nyungc zueiz jienv naaic cie zuov. Zuov dangh lauh nyei cingx daaih buatc Janx-Kaeqv mienh daaih. Janx-Kaeqv mienh daaih taux daaih za'naaic dorh jienv ninh aengx bieqc cie jiex wuov ngaanc bung ziqc gapv-jaaix mingh. Liuz dorh ninh mingh maaic bun Janx-Kaeqv mienh tengx Janx-Kaeqv zoux auv. Ninh zoux jienv auv, kuv jaang zoux jienv auv, ninh daaih hnamv jienv gorngv ninh mv oix longc. Ninh hnamv jienv biaux da'nqaang, haaix zanc ninh maaih ziangh hoc njapc qangx ninh biaux jienv nzuonx aqv. Yietc norm nyaanh yaac mv maaih yiem, yietc norm nyaanh yaac mv maaih yiem sin, mbatv haaix nyungc yaac mv maaih, mv haih mingh haaix, mv haih lorz mv buatc mv zeiz mbuo deic-bung, mv haih lorz mv buatc jauv, mv haih nzuonx za'naaic. Za'naaic hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, za'naaic yiem gau. Zanc naaiv fu'jueiv ninh yaac maaih camv dauh aqv. Dauh nqox yaac daaih longx hnamv ninh nyei, yiem gau ninh guenx mingh, ninh cingx daaih mv hnamv gorngv oix biaux da'nqaang nzuonx, daaih yiem gau dingc mingh nor. Ninh nyei dorc hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh duqv haiz liuz ninh za'gengh bieqc hnyouv ninh dorc nyei nor. Ih zanc aqv, ninh maaih jienv ninh nyei dorc nyei Facebook, maaih jienv ninh maa nyei Facebook nor, ninh mbuo haaix zanc jangx zuqc doic ninh mbuo se daaih haih lorz duqv buatc doic gorngv waac. Ih zanc ninh gorngv taux deix ninh cuotv seix daaih nyei jauv-louc. Ninh gorngv yietc gau haiz mienh camv gorngv fu'jueiv doh naanc, fu'jueiv ndortv naanc se domh mienh diex maac daic nzengc, mv maaih domh mienh diex maac fu'jueiv cingx ndortv naanc doh naanc. Maaih ninh mbuo biei muoz, maaih nzoih domh mienh diex maac, maaih nzoih maa, maaih nzoih die yiem nzoih nzengc. Yietc zuqc hnyouv ninh mbuo yietc ndongc naaic nyei ndortv naanc. Domh mienh yietc dauh yietc bung yiem, diex ganh yiem, maac ganh yiem. Yiem ninh diex biaux mingh, ninh daaih mv haiz yietc deix ninh diex nyei fienx, ninh yaac mv hiuv duqv ninh diex ndongc haaix kuh yiem, ndongc haaix kouv ninh yaac mv hiuv. Daaih hiuv duqv gorngv ninh diex caux maaih maengc ziangh nyei, ninh daaih mv lorz ninh diex, ninh diex daaih mv lorz ninh. Se daaih hnangv nor oc. Ih zanc diuh gouv se douc nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv zuangx cien mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn, dinh hnoi yiem daaih aengx zorqv jienv ziangh hoc daaih douc bun mienh muoz mbuo muangx oc. Jiex naaiv daaih yie gorngv deix waac buangh taux mienh muoz doic mbuo dongh zorqv jienv ziangh hoc bun jienv gouv, gorngv jienv gouv daaih bie wuov oc. Yie mv gaengh la'kuqv mienh muoz doic mbuo nyei gouv oc. Da'haiz jaa yie gorngv nor, yie duqv naaiv yietc hlaax, hlaax lengh nyieqc teix aqv. Yie mv douc gouv, mv faan gouv, mv gorngv gouv, yie ndo wuov dinh hnoi yie daaih maanc gorngv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv gauh weic haaix diuc oc. Yie mv nzunc se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Mienh muoz mbuo yietc zungv lomh nzoih baengh orn kuh yiem kuh nyanc oc. Dinh hnoi mbuo daaih maanc aengx gorngv waac faang buangh oc.